Lele yange ua tolu sisu apata mai mau famalo ke te ko he fiafiko ni o mau famalo ke te ko e o tu he mea ko to ape he tau pa mo ko famalo se hova ko koia ko o tu ape ko ke ha tatau e langi i mamani o ko ke ha ta ka kunga ke afiona pe mau famalo e ke te ko e o tu he ku ke tatau he ane afi ahoni pe te ke pehea i pota e ngata. E ke mau whamaloa ke te koe ko hiko e mānawa mo ui. Ko whainga māli e ku ke wha inasi aki ki mau tolu. I he kuonga wha osi koe ni. E ke mau hanga ke te koe he whiawhi koe ni e ku mau whie mau ho toko ni. Ho tataki e o tua i he whiawhi koe ni. I he hiva. I he mea ko tau pete mau whai e o tua he whiawhi koe ni ka koho o wholofola. E o tua koe mau lotu ia ke te koe. Tuko lau maali e ke o whaki pia ke kau whakataha pia moki mau toru. I he whiawhi koe ni e o tua. E ke ko hanga ke te koe hataha e o tua. Au ku i heni o ne whia mau hatokoni e o tua. Au ke puli ha mea pia moho fofo ngā. Hoko koe e o tua koe hiki haki hoko koe whai to'o. E o tua ke he toko taha koto ape. Hoko koe tataki hoko koe whai ako ke toko taha koto ape i e whiawhi koe ni. E ke o mau whiawhia ke whafoke te koe lelei. Mo langi he tau pepa mo awhiona hua whao alo ko sisu kalasko mo wha mo ui. Amen. Amen. Whiawhia ke tal whiawhia toko taha koto ape i e whiawhi koe ni. Kau tangata eiki. Se ka when kou ilo pe mahalo na koe e tau whetuktuku oku tō mui. Kau kei kua uhinga ia. Ke tau tataria e tau tolo, Oku ai e taimi pia koe tahai a ngahi veli o e whale koe ni, tau turi ke tau taimi, Pia whiawhia ke tal whiawhia tō taha koto ape, talavou mo whine mui au sia e tau whanau i he whiawhi koe ni. A te tal ika te koe ka pauku ke mamata mai i he ata he whiawhi koe ni, ok ko hawheitu kehe ni, oku i hene wholofola o tua, ke whawhetau laki ke te koe. Tene whaia mea mā kehe, ka pau te ke oange hano whainga māli. Kei ke o te whakaloloa kole ke kau hiva, ke nau tāma hiva taha, tau whahiki ki o tau otua he whiawhiko ni, hiri kua patau tō koko atu. Ofa eki ofa ka ofa ofa eki ofa ka ofa ki atea ofa eki ofa ka ofa ofa eki ofa ka ofa ki atea Olunga he ika teke aki ayok maulalo he ika teke ayok fuulahi he ika teke takai ok fakao fokia koi ofa eki ok fakao fofao koi ofa eki ok fakao fokia Ok fuulahi he ika teke takai ok fakao fokia Kwelau mali e o tua O kunenga u e whanua Pehe mo unga maolunga ke tele a maula O kau e lau mali Kwelau mali e o tua O kunenga Não la kai fonua Patawa taina Hiki o nau nima Tumo ui fefia Koe pena o hiva Oku o kau e kau tawa o tua
tawa o tua na la kai fonua ka tawa taina ikio na lima como ui fefia we pe na hiva o kuoka e kata la malie o tua o kunenga e fonua me he mo nga maolunga ke tele amaula o kau e na malie o tua o kunenga e fonua me he mo nga maolunga ke tele amaula o kau e na malie o tawa o tua na la kai fonua ka tawa taina ikio na nima o ui fefia o pe na hiva o kuoka one more time la malie o tua o kunenga e fonua me he mo nga maolunga ke tele amaula o kau e la malie o tua. Hallelujah, Jesus. Kole ke lava I whatotaha ko tā pēna no whanga. Kole ka ngo asa e toko ua ke nā katak me ki mo ani. Tāna ke tau ngai mea ofa ke ka ui tau he whiafkoni. E ki o mau whamalo ke te kohe whiafkoni o tua. Amana ken ke mau tāna ke ngai mea ofa. Ko hinga pe ko ka ui tau tāpo e kina o tua. Toko taha ko tā pēte ne whaifuaki o tua. Whakalahi ko ke nau ngai ai anga mea o tua. Halelei mo langi ki ha auto taha pea wa fa alo ko si suka la sko mo fa mo ui. Amen. Kole ka hiva ta ma hiva ta na ki ta me o fa hiva. And only you deserve my praise. Only you. Only you, God. Only you deserve my praise. Only you, Jesus. Only you, God. Only you deserve my praise. Only you, Lord. Only you deserve my praise. Only you, Jesus. Only you. Kaha hua tolu. Whaweta i keiki. Ai ke tole rei ang pa ke te malo hiangi. Hua tolu. Whaweta i keiki. Hallelujah. Amen. Tapas pasi ko tau atua. He fefini. Ya ngai pore fononga anga ke le rei pe Jehova. Ya ngai whangata, ngai mamahi fononga anga ke le rei pe o tua ka te tau tol. Wha maloat ngai popo ko tau pe tau ngawe. I he wiki ko osi au mai ke ahoni e tau pe kinak mo tolu. E ki katak whatonga yange. E tau ngahi whanongonongo ko ni ke tau whakaukau tatau he whewheni ke tu tatau pe poka mai tau youth matins ke flight te ukeni. Pea tau whaosia ke tau lotu hufia he taimi hafi ai hongo fulu. Whaweta i ke motolu mamata mai he whiaf ko ni. Wati wharatolahi ke te motolu. O fulahi mo uae ngai ahoni. Whaweta i ke O fulahi a pite mo ua ka whaambeke wharatolahi ke te motolu. Toka ngalai ki ho wā mo o tua. Whaweta i ke Mo ua pe lama ha taimi ke hau ke tau kumi ke fofongai o tua. Koe fumahina mo ua mahina tisema. Whanau mai kai ngatui mo tolu mamata mai whiawhin. Hei kai ke iaha wheitu tene whetongi a loto ngā Jehova. Whawheta i ke po te wharatolahi ka te motolu. Pula koe konga lahi e kai ngā lotu osi ai pe ho o mea lere. Whawheta i ke po te wharatolahi ka te motolu. Lere pe ngai whemoe kina ku pau peke hoko ngai whemoe kina me ngai whatongia. Ko o whai ngā maari e pe ke hao ke whare oi o tua. Ke whea taimi ke tau lotu ai, ke tau kumie ki a Jehova, kumie taimini. Whawheta i ke ua tari ke hake whaingata a moe peau, pea tau tuki ki a Jehova. Ko utoi whamana tot ka inga lotu e whiawhin, o wham ke pore i holau maari e he pon. Ko kuonga whemoe kina ni, oa na ke aiha mea ke ni whetongi loto ngā Jehova.
fu i o mafu fu i o whakaukau o ku mu ai o tua whaweta i ke kone o si pepe mo kina pake lava mai whaweta i ke ki koe kuanga mo koen ya koe kuanga whai mo ki na ngai aho peheni ka kula koe taha taimi whakalata taha ia taimi ti hake loto ngā Jehova o lera pene poko whau te whoki peke loto ngā o te laki whai tangut he tau mui mai ane po ki mit pe taha nima toi ngai maulotu uwhia ne po mea whakakoloa lahi mon. Ko te tangotu mo ngai mea ku te whetaloa ki whakaaho moia he lotolotonga to aku ne riu kawa mea lahi au pito. Kai taha whetu ua te taumi lotolotonga Jehova. Kau hiva? Hiva pe mo hau he lotolotonga Jehova. Kau litas ngau e peke eki mo hau he lotolotonga Jehova. Noa, whakatau whainā pe mo manatu e lotolotonga Jehova. Paspasi ke eki hewa fini, eh? Oku le reia Jehova. Oi, si tangata fie kau moni ko o lerei ko ia ko talano atu ki ai. Ko ho ta po ki ko ia ko talano at kia he fini, ko ate fratola ke ting moto po fly te fanang mai kai ngalot. Nu all of our church family don't miss out the Friday night. Taimi ta po ki lahi mon. Ko ta lotu ke pare mia, ko o lanu tawa ki ai. Kai ke toi fama ke toi hanu, ha fu hike lolo. O si fie Maria na o si peida pas. Ko ngata ka. Ta ko tau fo he taimi e whaingata oua te ke toi hanu te ko taimi ke tau loa tuai. O ware pe te ka te afi o tua ke o whanau, te ka iat ko whamiri, te ka iat ho mea whakapaanga, te ka iat ho mea whakaisino o kuke osi ma te teu ki ai. Pay the price now. O ko whanatola hiat po wharaite, po more kai ngalotu. Mana tu e tau lotu fia mau inga o beto tau lotu e tau whaifekau, tau lotu e tau visone, tau lotu e tau ngai pake lotu ke eki kuhi ko koe mo whamiri. Whaweta eki, sapate koni tau hoko te tau lotu combine, i sapate koni, wat pe whanatolahi ke teki moto more tuturi me ke he whare o tua, kirina tau apsiasi mo tau refreshment ke sa ki he tonaki mo sapate hui ke ni, ko tau kempas ula ki ia, ko tau po hiwa e po wa wha po pule lulu e wike ka au taimi hoko e fitu. Whaweta eki, mau e proklama ke tau pohiwa, angi ke tau whaiwhikau apo. Ka kone mau mea e senat ke tau ngai kempasi, hoko e tau kau hiwa. O sio he kempasi kona he peti wa lupe. Ke matai whairifia, fu matai whairifia. Ai whai sio pe anoa. Moloi anoa, koe whai sio te morifia, koe whai sio pe whairifia. O loi wate popuak me tau English kempasi. Lea ake oho tau mui eko. Tau talamai e ke hiwa whakawhis. Na eke olo hiwa. Ku tamai los. Tau hiwa whakawhis. Te uta nofo pēa ke mbasi hua. Ka po whakalata po pulelu wika hau. Ko look forward lahi ki ai. E tau whalanglangi ho tau otua. E tau hiwa whalanglangi ho tau otua. E tau hau i he pulelu wika hau. Hiu ke tau malakis masi e whakawasa pēa i he pulelu wika hau. Tau malolo hori te ipe tak taha enjoy mono whamiri aho wanima. Ka koe whiawhi pulelu wika hau. Koe whitu e whiawhi. Whawhetai ke kone osi pe tau pohiwa. Tau pēa tau weke pākingi ki tua. Tau fia pe mo tau refreshment. Whawhetai ke iki. Paspasi ke iki he whawhine. The joy of the Lord is my strength. Ko wako re son lahi meai. Taimi te fia he lotolotonga atua. Kei ka mea lahi. Whawhetai ke iki fia pe atoloto. Ke tau hiwa whakalangilangi ki he otua. Koe kempasi koe lo. Ke he ke nau mau mahi whawhine. Kana stalmai hanga fifita whairifia e sapati. Tamai fita tala ko mo kau hiwa puru kai ke te kia pakotang fita ka pau pehe hofo irea mai ka mata ke te teki he sapate ua noa ka pau te ke hiwa wai peke tau fia he vini ko fia lai hanga maua o chia ape tau ke loko te whainga lau maari e kismasi tau fia na veta ike toki mea ki mui ai e pita ka pau yaha ke mpasio ki me he me no taki tu hifo pe tau lai vinga tau koloa ke tau fia i he po ua wha, ai koe pulelulu i ke kaha uia, e toi whakamanat whakaosi atu. Unga tau whanongonongo atu, e koe ne aku eke mai, pulo koe po hiwa koa awhi. Tau e peke upe hatu whai sanuari. Mahalo koe tu o nima na whanongonongo e tau po hiwa, e tu ono ki he sapate koe ni koe pulelulu i ke kaha u, whakahoko e tau po hiwa. Katake kempasiwa, ko mite kempasiwa, whahoko moki whakataha, hiripe tau loto e poni. Tuanga taimlahi ke wholofola tua e pon, whamone more, katako lava ke behanofo anga i he whawhini, tuanga lose me tau music team, whamone more, tau ngakmaka hiwa ke tau worship o tau otua. Whawheta i ke eke. Wengai me heku tau siokwe ke tau fie maari, tau whaingata ia. Still we worship our God. Okay otua peasi hovai, Ia ngai whaingata ngai challenge ngai pore o e whanonga anga still okay o tua peasi hova ia. Pakapau koe tau rea ai he whawhina challenge you mo tolo mamata mai.
tau hiki hako tau mi mai pa tau whakamalo i. Malo mua e mana wa tato tongi ko mai he o tua. Malo e malu ia e o tua. Malo e tofahala, malo e tataki. Peka te honga ke te tau tau ke tau whakamalo ki o tua e hoa koe. Hiwa ki mau tolo whiawhia, kalanga ki mau tolo kotope. Hosana ki a Sihova. Ko ia pe koe o tua. He is the only God. Ko ia pe koe o tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's worship our God tonight. Hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship your majesty. Hallelujah. We worship you. Boy, if I
Hallelujah. Let's worship our God tonight. Oh, Randa Boshika Mama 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 Mala Boshiki Randa. Urianda la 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 Masike Kapapara la Boshiki. Urianda la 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 Masiki la Mama Boshiki. Hallelujah, hallelujah. Whawheta I ki ho huafa e si homa. He o kitolonga kai ngata o alo o wha. Koe tui koe ngai tui koe eiki whakaofo koe. O kui kai hao tatau o ue si homa. He mau whakahiki hiki mo whakamalo I a ho huafa. Hallelujah si homa. Koe aho peño e whakawheta I kia te koe o tua. Koe aho peño e whakamalo I a ho huafa. Koe aho e tuku koloria kia te koe. Haunga au pito I Sihova ho manawa o wha. Haunga au pito o tua ho tāpua ki pe moho toko ni. Ke langi langi ia pe ho hua wha e o tua. Sihova kou lotu kia te kohe pōko ni ki e toko taha katoa pe kui ni saioneni. Eiki ke whio I loto kun unu mai aki ho kakai kia te koe. Ke whio I nau ngai fie mau katoa pe. Sihova ngai kautau o kou hapai ki nau tol ke a whiona. O kui kai ha mea lahi pe whainga taa kia te koe o tua. He koe o tua koe o e kakai tui kia te koe. Tāpue kina ho kakai e Sihova. Eiki koe kai taimi uo ngā aini e o tua. Lahi hono ngai pōre pia lahi hono ngai whemoi kina. Ka mau hanga atu kia te koe. He ku kei tawhe pia ke resi. Moe alo ofa ai a whiona e o tua. Whakateunga ho kakai he pō koe ni. Ki he langi pe o a whiona e o tua. Ki nau tolu eike unau whemoi kina, ki nau tolu whakotua whakaisino. Maulotu ki he tāpuaki mo e tokone e whiona ma ki nau tolu he whiawhine o tua. Eike ngai wheitu ke he kehe kunau iai. Ke haua toa whai whakamo ui mo o alo o wha, ke te nau tolu e Sihova. He o tua kong kia mau kainga I tua pure anga kunau whulau atu he ngai wheinga ke he kehe e Sihova. Nau whalaua koe whainga I he ako, koe whainga ma ai whahamiri, koe whainga whakafoi tui, he ngai tapa ke he e Sihova. Ko koe ai whakamalu ke te nau tolu e o tua. Puke ki nau tolu I he malu ho alo o wha. Peke tāpu e kina whakafoi tui ki nau tolu. He ngai wheitu o nau iai. Whakahawa e matapa e Sihova. O hange koe whina ngalo e a whiona. E o tua maulot ke te nau tolu ko toa pe o tua. Mau ngai networka he ngai wheitu ke he kehe. I Amerika I Sihova kou lotu maki nau tolu he whiafkoini. Ho tāpua ki e o tua. I Australia, I New Zealand. Ngai wheitu ke he kehe o tua ku nau kau whakataha mai. Ki he mau wako tohi tapu me ho wholofola he pōko eni. E o Sihova o kou lotu I he monu ia. I he whaiwhaka mo ui. I he tāpuaki a whiona ki o nau ngai loto ko toa be. Hai ngai malo he whakapo uri o whakauha. Kai hoko mai ho nau e Sihova. O toi hake aki I loto ho kakai ki o lunga. Koe pōko eni Sihova. Koe mau whaka o sipe I atua. Tūmua ki hanga ho wholofola. O tongo ni ho mau ngahi loto. Hiki hake ai loto ko toa pe eiki. O hange amanaki ne reiki ho kakai. Pea ke langi ia ho huafa. Ia klaisi suko ho mau whaka mo ui. E meni paspas a reki eiki I he whiawhini. Te ke lava hai whaivat ngā fo I toko wha. Ke tāpu e kina ia e Sihova. I hono saione. Mahalo pito. Worship team ke tāpu e kina ki mo tolu e Sihova. Hallelujah. Whawheta eiki. Tai tari fie toko taha kotoa pe ki he whare o Sihova. I he whiawhini. Fie koe toki tau mai peheni ane nai. Pea ko hau fie mo amanakni rei ki he eiki ko sisu kalaisi. Pe pehe ki he tau ngahau e whai ki he otua. Amen. Whakamahaloto ngai pou kotoa pe ngai tokon. Whakamahalo ki he tokon whaifkau kia pulu. Pehe ka kipa mo toi ngai kau whaifkau he pet. Pehe ki a saresi mo toi ngai kau whaifia lah. Whakamahaloto o mai e ofa pe me he tau ngahau e pe me a Christchurch nau ofa lahi mai. Pau te ofa mai foki pe po tau kainga koe me okalani. Whafofa me whai mapai po stati ane po. Ka sio koe ki he lau maria le lei pe moe. Tokolahi o ki nau tolu koe ane iai he pai po stati. Mai e nau ofa ke te mo tolu I he whiawhini. Ke tāpu e kina ki mo tolu e Sihova. I hono sai o ne. E kai ke ngā taiko a whiawhia.
ki fuloa puke ko ia fine ko piola ka ko frafie tau kau frataha I he fia fini ko talange ko hoku toko hua o teu aluatu pia piola ia ka ko tui mahate ma alu frataha ke kamata I pemu tau mission base ko ia I Amerika ka ko frafie e tau I he whare o Sihova whatawa kene tikoni ko ia pia mei te fisi pia mohono hoapa ki pia pehe kia haola tai tari fia ki moua ke family lahi o eiki ko e kau business pe whako whefolau aki kai ke he koe hau whaka business pe ai ngō mātua koe ni kau tau whakamalo he whakamari tau lawe ai I he whare o Sihova amen kataki ke iloi ka pau ke whakafotu ngai nai ki he whiri fia lahi he whiri a kene mautaha ia koe so kono ai wae Samoa matua ki fia pe ia kono te kei ona I whiri ai peke te matai loto lahi pa te matai toa pe kita hange ko sista kato ne ngō pepe fie ka ia fia pe a kato ia hai ke ko wharai at mai tau taha ko toa pe tau amalake re ki a Sihova mo tau lok wakai mahe o pe mau fia lai ko wakai whiri lai vi he fia fin ngai whaitu ke mo kau mai me ai mau ofat ke mo tolu pe mau loto ke hanga he o tua tapu e kina ki mo tolu ngai whainga ko toa pe mo whai ta tau pe I he ako I he whainga whakapaanga tapu aki o family ko mau loto ia ke hanga he o tua whakamalu ki mo tolu he whaitu ko toa pe mo iai amen ko e hanga foki ngai matalai akau o sai onen fuki fuoloa sa pate kai ki I hotau sai one ka ko vakai ke whaka ofa ko ia hotau sai one tau ki paspas yang ki he eiki I he ahoni ko e ngari a ko Christmas ko tau hangat ke alo I hotau eiko si sukalaisi pa mono teu whakamahalo a peto ki ngai family na whawhai whai lau ke teu I hotau sai one ko lave if ko ka pet fo oweni a misiona a Joanne a fisiko ia kune whaatoka ngai e tau a kau e tokoni ki a pita e tau mitia pa mei olongas e ne misiona whakawhalahi au pito e tau kāpeti koe ni I whailotu ni pa peko no ngai matala I a kau o ku teu mo po hiva ia a Okalani pe ko whanongo koe nau langa tau potang Okalani koe whai ku whape koe ku whanongo koe ho mo ngahi kulupu he hiva o ku toiai mo ngahi whai ke he ia o ku asimai ai ai okay laulalo pe okay laulalo au pito ia ai okay solo pe okay pe moe to solo makehe ia ai o ko fato ngai hange ko fa no ma he ko hiva ko ia ke mbas uluaki to ate ke mbas uluaki ia ko fa no ma ko ke na wa ko hiva pe ko fa amu ke fato ngai he to taha ko to ape ko mau inga lau mario fia amen mau inga lau mario fia kono ua ko fa am ke fa lo to lahi ki he to taha ko to ape ko e taimi ko ni ke tau hanga whakamahi no I ki mamani o ke o tua mo ui loto ia ki tau tolu I kai ngata he tau fia kau ke o tua mo ui I loto ia te tau tolu na hange ko whiu I ko ia whewhikau we siri ana ko whe hafua ngai fu loto ku ke whai hua tu he au kai hua tu he loto hua tu he au kai ka ko mutu lau au kai pe holo ia e pako whakaamu ke hoko koe tokon ke te tau tolu e tau hao koe ni o lea koe he tau ongo a mission base koe ia I Nusila ko whamanatu ka ki lau tolu koe koe o tua koe tau lotu ke whai mea whakaawhre o tua ia te tau tolu koe tau kawenga koe ia ki he tau fo'ou koe le volo fo'ou oi tui hangi mui mai ka te au le volo fo'ou oi tui pe ai kamata re volo ko ia he ahu wa fa po wa fa taim ko te tau fia I whare lotun I he tau ngahi hiva pe tau huat ki tua o tau a wheo hi fia e ko si sukalaisi ko whaam ke toko taha ko toha pe tau ai ke mahino o mo ui ai o tua ko ia ki paspas yang e ki he fia fin amen tau ai ke mahino o mo ui ai o tua ko ia I he tau hiva, I he tau wheohi, I he mea ko toa peu tau whai. Kai koe o tua mate ia, koe o tua mo ui ia. Pea koe tau peheni he aho ni, koe o tua mo ui ko ia. Whakamahalo atu ki ngai, teu ko toa pe. Pea hange koe lave ko ia, a ton whai whikau, koe kempasiua a pulu. Ka tau hiva pe mua I he kempasiua. Te ria na to ia ki menenga he he English. He kou whanongo kulau hiwai koe vinaka whakalou kuntalamba sika ia. Wai ke lepo hae nau fui hiva e ua. Ka ko whanongo pe koe ki fui hiva aku maari. Kai ke, koe koloa ke tau fia I he eiki. Amen? Tau fia I he eiki, pe kai ke ngata tau fia he eiki. Ka ke whamanatu ki mamani, oku mo ui ai eiko sisu kalaisi. Pe kai ke kei mo ui pe ia, I he hanga wakai mo siu a kakai. Ka ku mo ui ia I loto I te tau tolu. Ai eiki koe. Kena wholofola kai te whakaloloa I he fia fini.
Ka ta ki o wakai whataha pia moau ke tohi ko ia aluke, wahe ko ia hono wā luke, wahe ko ia hono wā vesono whā. Ki he vesono wā noa, tau lau ko toa mai pe. O tu mua, teu ke tau lau e tohi luke, paka wahe ko ia hono wā. Whakamalo atu ki he teens pa mo youth, I he whailau lau pa mo tāpua ki la. Mo tau renga hi mātua, malo a pito pou pou. Ko wakai mai I he ope sio ke whailau lau, heke nema mo e whakawhetai ai teens, me ke polokalama ko ia ai youth, malo au pito, ke hanga I he otua o tāpue kina ki moutolu. Te kamata tau he ves hono whā, ves hono nima mai ki moutolu, tau lau tau whetongi me he luke vahe ua, ki he vesi ko ia hono ua noa. Ves hono whā pe he ko ia hono lau. Pea alu hake foki as Josefa me ka leli, pa me he kolo ko nasa leti, ki siutea ki he kolo o te vita, o kui ko peteri hema, he na ane oe whare mo e whaahinga o te vita. Pea nai lolotonga, na ena ia I pea pehe, kua kakato hono ngahi aho ke wha ele a ia. Pena I he whanua ko ia a kau tauhi sipi, o kunofo I he ngowe ore ohi e nau whanga sipi I he po uri. Pepehe e angelo ke te kinau tolu. Oua e mana wahe. Wakai he kuau omi ke te kimau tolu a he hongo le lei o e fia lahi. Aia e hoko ki he kakai furipe. Pea koe whakailonga eni ke te kimau tolu. Te mo ilo ai tamasi I kua takatakai akia ai kofu, pea tokoto I he ai angakai o e manu. Whakawhetai ki he otua I olunga, pea I mamani ai merino, koe ofa ki he kakai. Pea nana womi whakawave o ilo a mere mo Josefa. Pea moe tama o kutokoto I ai angakai o e manu. Pea ofo ai a ki nau tolu kotoa pena e whanongo. Ki he ngahi mea ko ia na e whakaha e he kautauhi sipi ki a te ki nau tolu. Tau lau kotoa vesua noa ua tolu. Pena e liu mai ai kautauhi sipi o whakamalo mo whakawhetai ki e otua. Koe uhi koe ngahi mea kotoa pe kua nau whanongo mo mamata I o hange ko ia na e whakaha ki a te ki nau tolu. Whatawange pa mo e otua ke ne tāpu e kina ki tau tolu pa me ene wholofola I he whiawhini. Ko whamu ke u hako ke te tau tolu me wholofola ai otua. I he kaweinga pe hono whakarea, kua aloi a sisu ki mamani. Hangi mui mai ka te au, kua aloi a sisu ki mamani. Hanga mangai kau ki rea kia te koe. Ka pauna e aloi ai eiki I hihifo. Ka kuke nofo koe I koloni, o ku te kiai ke au sia pe mamata koe, ki he whakaofo e eiki I hihifo. Ka pauna e aloi e eiki I hahake, ka ke toi nofo pe koe I koloni. Teke whanongo tala noa ki hono nau mono whakaofo, ka heikai teke au sia e koe. Teke au sia hono whakaofo mo hono nau, e fie mauia teke au tonu ki ai. Tau whanongo he tala noa koia e mama koia o ahoni. Ngahi mama hahake, mama hihifo, wau hake eke ngahi wahe riku, au ai mama. Pe tala noa pe mama ia.
Aho e taha malele atu mohuku hoa maulele atu alo sio he mama. Pea mau pe hepe. Tako e mo oni pe whaka ofa ia o e mama. Tana te whanongo tala noa pe kita ki he mea sii. Ko o au tonu koe ki ai oku makehe hono whaka ofa ona. Te atu sio ke whilaulau a kakai. Te haka pa te fia noa ai pe. Ko e tala o e ahoni ko aloi a sisu ki mamani. Hallelujah. Hangi mui mai ka te au. Ko aloi a sisu ki mamani. Kataki pehe kei te ungau ake whoirea koe kirismasi. Te uki whaka ehi me whoirea koe kirismasi. O kei te uingau o kukovi e kirismasi. Koe ku uhinga he ku lahi e mauhala moi he ki whoirea koe kirismasi. O ko whaamu ke ungau e ake ki whoirea koe ni. Ko aloi a sisu ki mamani. Whakawheta ike eiki. Hanghai ni ihi toko lahi a whakawhepaki i. Lau se koe nau whakawhepaki i o ku pehe. Pe koe aho ua ni mai au ti se ma koe aho ia o fu o tua koe la a. Pe koe o tua ai tori mo e hawha. O ku ikai koe dates o ku mahu inga. Koe tau whakapapau i na e alo ia si su ki mamani. Pe koe aho uraki o epeleri, pe koe aho tolu noa ko ia o me. Pe koe aho ua ni mati se ma. Ka ku mahu inga ke he tangata katoa pe. Kene iloi na e alo ia si su ki mamani. Hallelujah. Whakawheta i ke iki. So ke tūnga koe o ku iloa ai e whaitau koe ni. Koe ahoni. Koe whaitau e nia o ku mateu ki ai e kakai katoa be. Tau te whito ke ngai whanua ue site. Ngai whanua koe ue sia he lot whakaristiane. Pea koe ahoni o kua koe whaitau koe ni koe aho malolo lahi taha ia. O kei taha aho malolo ia e lahi taha tatau mwe aho Krismasi. Koe aho ia ku vahe pōna sai e kau ngā we. Koe aho pāti, aho whakawhiewhia, aho whaki mea ofa, aho walafoou, aho kailore. Mahalo ka pau e sivi e sukahe aho Krismasi. Koe kai tonga e suka lahi taha. Toki whika haua mani ko tau tole. Aho kailore lahi whaka uria ai aho Krismasi ia. Lalo tanga ko ia. Ai ngā ehu ko ia ho tau whanua. Hono whakamana tua Krismasi. Humai e ki motua ia. Kai ka lapo ka hawa e ki motua mei whe. Kono hingoa ko Santa Claus. Humai rewa Santa Claus ia mohono teu. Pe hao moene lore. O talange ki he whanau ko Santa Claus iau. Koe aho eni o kou tufa lore ai. Pea koe lahi taha o ngai whamiri he ahoni. Koe mahino ai whanau ia. Koe aho Krismasi, koe aho Santa Claus. Te sio he ngai molo i muri. Inu sila he ahoni. Koe molo kotoa pe ke fu whakatata Santa Claus. Koe ne asi pe Santa Claus. Mahino ke he whanau. Krismasi kailore. Krismasi kailore. Kai ke toi ilo e uhinga ia o Krismasi. Koe aho na e whanau ia i o tau whakamoui. O ke ilo e mea aku toi ki iongo makehe ange. Koe hau ke kake ke ngahi mātua he ahoni. O ke ki nau manatui e nau taulu e tala noa ko ia o e aho Krismasi. Manatui e nau taulu e whaki mea ofa. Manatui e walafo ou. Manatui e kailerei. Ka kai ke manatui ai uhinga ia o e Krismasi. He pōni e kou whakamti u whakamanatua kia te koe. Whakafoki mai e aho Krismasi. Koe aho alo ia ho tau eiki. Hallelujah. Oe ai mua ke hanga e Santa Claus lohi aki i ki tau tolu. Oe mua ai ke hanga e Santa Claus toho aki e tau whanau. Pa mei he elito moi uho. Oe whai tau koe ni o tau iai. Hei mena lahi e tolu ko whaam ke ulawe kei he pōni. He ku more ai historia o Krismasi. Porque alo i ho tau eiki. More hono uhinga. Hono tolu. More pe mono tāpua ki ona. Tonga mai kaure atu. O ku more hono historia he ahoni. Kainga Pentekosi, whakawhaki mai e historia o e alo i ho tau eiki ki mamani. Amen. Ka pau ke lava ai e ki kailerei. Whewhe ke ai ha mea ofa. I kai ko Santa Claus. I kai ko ofa anga. Ka ki ai moha ki mea ofa ave masisu. Ka hoi nia ku make ku pati e ngahi potu ngā weia. Nau whakawhiewhia. Eki atu, hau whai whakawhiewhia. Kirimas. Ko hai kirimas. Pia pe mo e kawa maa lohi ko kirimas ia. Hala ki nau ilo e uhinga o e aho. Sasi ka mone ho tau historia.
e more hono uhinga. Paka more uhinga, more hono tāpua ki. Tūmua ke ure atu he pōni. Whakafoki mai historia ke tau te whakatonu tonu he ahoni. Kai lava ke tau ilo hono uhinga. Kai lava ke tau ilo I haranga I tāpua ki ai otua ke te tau tolu. Oku I kai ke tau he tūnga kai a mamani he ahoni. Koe ahoni kau hanga whakamanatua I he whai tau ko e ni. Koe Christmasi, koe ahoria oku tau whakailonga iai na e alo I mai a kalaisi ki mamani. Ko os alo I mai a. Hallelujah. Hangi mui mai ka te au. Ko alo I mai a kalaisi ki mamani. Ka pau te eke ka koe Simone. Hai uhinga alo I mai a sisu. Pa te eke ka ko tie. Hai uhinga alo I mai a sisu. Teni tala mai lewa ngai mātua ka te kautolu ku more hono historia ona. Ia rea kau palangi o ku pehe. Ka pau e more historia ku more ho identity au. He ku hanga ho tau tupu anga o tala mai ko hai ki tau tolu. O ku mahu inga ke tau tokanga ki ai. He whiawhini na talau e talanoa he whiawhini. Ko whaamu ke talanoa atu ke te ko I uluaki. Tau talanoa mua ke historia. Oi alo I eiko sisu kalaisi. Hangi mui mai ka te au. Tau talanoa ke historia he whiawhini. Hanga mai kau tāna te historia. Ko historia nai peheni. Nai whiri whai te riha pe o tuaha ia. Ai whamiri ke o mai ai hono alo ki mamani. Ki whakaukau ange ki ai. Nai kai te tuhui pau mai ia. Nai kai te whiri. Nai whiri pe e he o tuha. O ke ilo ho monu ia anga monu ia anga he ahoni. He o ku whiri pe koe moau e he o tuha. He ene uhinga pe a ana. Ko e whiri ko ia o mere. Pe a whiri mo Siosefa. Ka pau te tau wako na historia. Pe na e anga fe. Te tau whakama opo ake rea koe ni. Pure au niu pe a Sihova ia. Ka pau rewa te tau wakai mai ke te koe moau. Wakai ke ta whanau. Nā tonu nei ki whanau ke whaere I he whamiri koe. Pe nā tonu e whanau koe ke whaere I he whamiri koe. Nā tonu e whamiri koe ke nau mau e tare ni ti. Tonu e whamiri koe nau mau. Oku whai te riha pe ai otua ia. Kau ke ilo e tufa ai otua. Oku ne tāpua ki I e ne tufa kotoa pe. Tātai tamata whakiu talange ki ai. Oku ne tāpua ki I e ne tufa kotoa pe. Tai me lahi tau whaaloto mamahi. Si lava ma olunga a seini ia. Kako antelu ia na lava ma ulalo ia. Kai ke sai ene ako a tau tolu. Pe tau nofo tau tolu tau whaka mama wha. I he tufa koe o seini koe ne lava ma olunga. Pe a alua seini e pe hange koe lau e motua. Alua ia. Kai toi foki ma seini ia. Kai ke tau tokanga ki he tufa ai o tua kia antelu. Pea tau sio lalo kia antelu. Ta koe ko antelu ia o kia e ni marereo e o tua. Ta koe ko antelu ia e pisinisi. Ko antelu ia e ngoue. Ko antelu ia e tāpua kia o tua. Ka tau hanga tau tolu ia se ini. Oua te ke celebrate pe ko ia. Ai mea ku ke whiri. Ka ke celebrate ai whiri kotoa ai o tua. Talanga tamang mo taut whataha, koe whiri koe ai otua. Whaiwa, koe whiri koe ai otua. Kabawe o mai kia ku whiri aku. Kabawe atu ki ho mou whiri, nea te ko sene whiri e tau paremia. Me a koe maari e a ngahi o ngō ia e aun. Hanga mai kau tala noa tau kia te koe, nau tohi I hake, I he polokalama ai whiri pare mia pa ko hake koe o siko no lau mai e ola pa ko toi me pa kai tonga ko e ola ena e tau lotu tau whakawheta I ai kia Sihova pe ko se misi pe ko sione pe ko Bartolomiu pe ko antelu tau whakawheta I ai he ku sio e tō taha kotoa pe mo oni pe koe pare mia malolo ko takatau pe kakai tola he koe kai lotu mau tau tatu he launsi nu sila iai me pare mia malolo ai ha maululu fe iloak to yai mo anti ai pe tala mai ko anti ka te tangata lerei tangata whakalau marie tangata hanga tonu tangata whaka ofa piane whaka matala mai ai whaka whenana ako whakataha pau pehe atu toi lerei anga sisu pe toi whaka ofa anga sisu ia fu tō tua hano whaka hiki kako eni
ka pau te ke whakatoka ngai, oku whai te riha pe o tuaia. Hallelujah. Talange tama ho ta whaaki, oku whai te riha pe ai o tuaia. Na e Filipe o tuaia a Siosifa mo mere. Na i kai hana limosini, na i kai hana hotele, na i kai hana paanga, ka oku whiri whai te riha pe ai o tuaia. Taim lau tau sio atu, o mau nau se nita nau tolu, lotu maki nau tolu. Na tafe mai aha tāpua kai o tua maau. Taim sio tau sio atu, sai e ki familio noa, sai e ki familio whahiwa. Ta kawai pe, whatongai koko e koe whiri koe ai o tua. Hangi mui mea ta koe historia koe whiri au ai o tua. Tala mai e sione ka kautolu. Nei kai te mau whiri au, kana aku whiri ki mau tolu. Talanga rewa he kakai, eik, hau ke whiri a mere mo Siosifa. Hala ki naua ha me hala sariote, hala haloki. Mariatu ho tama, peke aluatu koe kato ki he mari ko vita. O kukai ke ia ha me ahia ke si ifa ele iai. Pete hau rewa, ai fine eiki hapai ia. Takai ei fepe ke hao he mea. Hanga mai kaurea ka te koe. O ke ile whiri ai otua, o ke pe tāpua ki ai otua ai. Amen. Kono uhinga ia, o kai whie mauai ke tau sio lalo. Kai ke whie mauia ke tau sio kovi. Kai whie mauia ke tau mahalo kovi. Kai whamanata ka te koe, o ku whai te riha pea Sihova. Kono ua he historia. Koe whiri ai o tua, koe wheituu mai taimi ai o tua. Hangi mui mai ka teo, koe wheituu mai taimi ai o tua. Kou kata ane nai, ana o toki mohi peku, i hoko e tolu aneu. Mau te ahe ni make teu teu e hau ki mala e o ha. Peku ai hake he tokota. Koe nau tuu tatu ki vavao. Pea pehe hake rewa e tokota koe ni. Mau wakai mai ki he airport o Tupai. Koutari atu kai ke perepela pehea Tupai ia. Pea hulu i whao pea kata pea ko mau kāinga. Ka koe kupoini aku i he pōni. O ke ilo feitu o ku whiri e eiki. O ku ne whiri ake ia hono mafi. I kai ake manako e tangata mo e tau manako aki tau tolu. Hanga e o tua whiri a Peteri Hema. Ko Peteri Hema i siuta. Ko siuta ko e kauia he iki mo e kiki ko ia. I he haa mo e familio Isireri. Ka ke whanongo mai ka whamanatu atu te koe. Ko e feitu ko e whiri pe ia o tua. Ka iaha feitu te ke whiri ki ai. Kore ki he o tua ke ne toko ni i ho whiri. Ameni. Tātai tamata whaakio tāke. Kore ki he o tua ke ne toko ni i ho whiri. Hanga mai ka urea te koe. Koe me ai aku wānoa ia holo ai ko te oho holo. Koe me ai aku te ahake pongi ke tui matasio ata kai ke te lawa sio lerei. Koe tangi he po aho. Kore ki he otua ke ne togoni. Talamai he otua. O kou ilo peawa Jerusalema. O kou ilo peawa Siutea. O kou ilo Samaria. Ka e whaere ia i Peteri Hema. Ko whamanatu atu te koe, o mahu inga nge pe whina ngalo e otua. Hallelujah. Hangi mui mai ka teo, mahu inga nge pe whina ngalo e otua. Nunga lofa, church family, kaurea ka te koe, os ilo pehe otua ia a San Francisco, os ilo pehe a Los Angeles, os ilo pehe, kana e whiri pehe otua ia a nunga lofa. Keta ia i he fia whini. Whawheta i he hiki. Ko nofo ke uki meditate folofola ai otua. E historia behanga ai otua pore ilahi au. Ko au o ko whiri ai feitu u. Na i kai ko Siosifa na ane whiri. Na i kai ko mere. Ko au na aku whiri. Na aku tataki naua ki Peteri Hema. Pea koe whiu ieni moerea ai tangata kotoa pe. Make pe e kakai he ahoni. Ku tuva e a wheremea ke aluki ai. Ko tova e ngai feitu le rei ke aluki ai. Kai aluki Peteri Hema. He koe tarina e pehen. Koe ke haloke ata. Sihova koe ke haloke ata. Hanga mai. Ko te tari ai o tua. Na ko sa fio i pe au he ke haloki ai. He koe ku historia ke hano uhinga ona. Pea ave o aloi.
O atu koe eiki. Pe kai ke ia haloki. Koe ni ai lea ai toko lahi he ahon. Hala e taulaka. Kato kai ke hala halaka ia. Peti, hai whakau kai ke hala e laka ia. Kau sio atu ke he wha he ingama he wha uhiba tau pe hala e laka. He ka pau na iai e whingalo e o tualo se. Na iai e loki ke alo i hai. Tama e kiu kai loki ia. E ke atu kia ha loki hena. Tari mai he e tari whono ngā ia. Oku i kai ke ia ha loki ia. Hange tama ki hala e ku whanongo mo e ku mau. Te wei he lau maria si o sifa. E kia ki ai. Pe kia ha loki. O kei pe loki o ku toe. Tama e tari whono ngā he tō tāku ne tari. O kei loki ia. Ka koe ai anga kai pe manu. Man. Ka pau ko au ia. Kei tai mau ku whatawhata hono tā. E kia ke tama ta whaki koe ha ho tari e whai. Kai keu to e lotu au sare. Whai whikau kai keu to e lotu au. Kai keu to e mo ui au ki e ki. Koe kai ke maha feitu o ku sai. Kai ke maha feitu ku namurerei. He ku i kai koe palofita eni. O ku i kai koe angelo. Koe tu ienyo e ngai tu i mo e koe ngai e ki. Pea o ku alo i. Pea to he tamai ki ai. Ai anga kai e manu. Koe feitu uia. O historia na e alo i ai. Ka pau e ngalo e historia ia te koe. E ngalo e uhinga. Koe ni ngalo e uhinga ia te koe. More ho tāpua ki ou. O anga whewhe whai whekau. O anga peheni. Taha tanaki mo e taha e ua. Hei kai tolu ia. Hei kai wha ia. E ua pe ia. He koe natula ia. Ka ke sio ke historia mono uhinga. Pe aku pehe mai rewa e he otua. O kou toki tanaki pe au e taha mo e taha. O ku te au ia. Hallelujah. Hallelujah. Ia whehu ia whewhine karistiane. Mari mo tangata milionea. Whine tonga. Alua te tauongo whaifkau e ua ahiat ki ai. Pea koe whehu ia whewhine na ne pehe. Hana e uhinga ku masiva pehe ai ka kai lotu. Kai tuu marie. Ai ka kai tai lotu pe kai hiteni. Kau whalawhala hua ko talange. Whaka amu au ke utala noa mo i whewhine. Kau ki i whakamama ene sio. Ke ki tātātu ene sio me he paanga. Ki he eternity ai otua. He koe paanga ai tangata. O ki kai lava whakalahi e mana vai o lunga e. Koe ne peato pe ai tau tā you tan. Koe ne peato pe ko osi ia. Kau ke ilo ai itaniti o e otua. Oku toe mahulu makehe. Toe ope atu ia. Oku i kai te umasiva au. Hangi mui mai kata oku i kai te umasiva au. Tata e tamata whakita lange kei oku i kai te umasiva au. Same ua tolu veso no luaki. Koktau hia si hova. Oku i kai te umasiva au. Hallelujah. Oke ile koloa ia lahi taha. Koe koloa ia e loto. He kuhanga e koloa ia o loto. O whanau i mai e ngahi koloa lahi o mamani. Hallelujah. Koe tala noa ke historia. Pea koe weke ki he otua eiki. Koe hana ke taimi iai ke i taimi koe ni. Tari maria e wholofola. Na e hanga pe otua whiri e wheituu ke whiunga moho no taimi. Amen. Whanofo koe tau pare mia. Pea whakawhita e ke otua. Pea talanga pe ke he otua. O kuke o mai pe ai tangata to tonu i he taimi to tonu. O kui kai ko hoku loto. Ko whina ngalo. Nai kai te lotu au si hova. Ke whiri hoku loto. Na ku lotu ki hono whina ngalo. Koe taimi ko e kuke whepake ai mo e whina ngalo e otua. E toki pu aki ko he e kai tua. He taimo ke whepake me whina ngalo e otua. Whanongo ki he rea na e whai he toko taha. Tala mai teu ngau e ake tui. Teu tui peau. Hanga mai ka whatonu tonu atu koe i e mea kui koe tui.
koe tui uluaki ke alu whakataha moe wholofola ai otua. Koe ui hei kai whepa ke otua moe ne wholofola. Ko hono ua, koe tui ke alu whakataha moe whinangalo e otua. Hei kai te ke lotu koe, pia ke tui koe ta whaaki kohe, kai alu e ta whaaki whinangalo e otua hei whahai koe. He koe ne eko ia mātiu wahe koe ia hono no. Kanata he ves koe hono hiva, lere mai ke tātaha. Koe mau ka mai uki he vani ke tāpuha ho huafa. Ke hoko mai ho pure angaki mamani pea whai ho whinangalo ia te au. Oua na whai hoku loto kai whai peho o whinangalo. Eiki ko hoku loto e. Eiki ko hoku loto e. Pea pehe mai he otua o kai ko hoku loto o kuia. Fia maari e mua whinangalo e otua. Hanga he otua whiri e taimi mo e feitu u. Ene momoko moene tae ori, ka koe wheitu upeia moe taimi ai o tua. Ameni. Whaka osi. Koe kakai koe nai tala ki ai. Koe historia ino kou tala noa ki ai. Kakai koe nai tala ki ai o ngongo. Koe ne alo i koe a prinisa aresi. Koe ulua ki tala na e whai ki loto palasi. Koe tau whiri pare mia. Koe ne osi koe ai whiri o kulua ki aveola ki loto palasi. Koe alo i e tui e ngai tui. Nei kai alu ia ki loto palasi. Nei kai alu ia ki he kautaula eiki. Na e alu ia ki kautauhi sipi. Whakawhera eiki eiki. Hana kai wire atia te koe. Hana kai ke alu eiki palasi. Hana kai ke alu eiki kautaula eiki. Ka alu eiki kautauhi sipi. Koe kautaula eiki, na nau mau e tohi koe. Tohi kaupalo fita, tohi koia, e nima a Mosese, mau katoa he kautaula eiki. Koe ngai tui kotoa pe, na e fie mau ke lau e tohi honau ao, ai tohi koe. Koe kakai pe na kai ki nau ilo ki he tohi koe, koe kautauhi sipi, pe na e alu e tālaka ki nau tolu. Ko whakawhetai ki o tuako no ave ki he kautauhi sipi. Ke hau mai tālā ke te koe pia moau. Hallelujah. O he whanau mai. Whakawhetai ko no ave tālā ke kautauhi sipi. Ko historia ko ki tala noa nou ki ai. So kau hoko mai ki hono uhinga. O ke ilo uhinga na e whiria i he otua. Ke ne talatu ke te koe. O ki kai whiria otua ia. Ko hui ko ta tuunga. Ko hui ko ta lerei. Ko hui ko ta tareniti. Ko hui ko ta poto. O ku whiria otua. Ko hui ko no whinangalo. He poni ko koe moa au koe whinangalo ki ta ua e otua. Ka pau ke wakaima he o peku wham te urea te koe. Ko koe moena ho ta whaaki koe whinangalo moa o e otua. Ka whia mau ke ilo ho historia. Koe historia ina kou tala noa atua i. Pea tala mai lewa e hono uhinga. Pea ave lewa ia ke ai angakai e manu. Koe ai angakai e manu ko hono uhinga. Ke iau mai e ofa ko ia te koe pea moau. Whakawheta i ke hiki. Ka pau na ave ki palasi. Te tau whai e whoaki lahi au pito. He tau kotoa pe. Ke tau inasi ai. He ko palasi pe. Ka mauna ave ke whare mahaki tāla. Te tau whai e whainga paanga. Te tau whainga. Na e ave ke ai angakai e manu me he historia. Ke ne tala mai hono uhinga. Ko hono uhinga. Haha mea te ke whauai. Haha mea te ke whehanga hangai mo. Yei! Haha mea te ke aluai. Kau whakamanatu atu te koe. Oku watu ai ofa ai eiki ke te koe. O ke ilo e vare. O kai tene tari eia ofa ai eiki. O stala no au mo toko taha pene tala mai eia. Ko uongo i pe au he kai te au mai. O kai pe ke te ofa mai eiki ke te au. Ko talange o te ke tuiki he vare ko na ho ata mai. Ka ke tuiki ho loto he mea kuiki he whalofola e otua. Na e whakahifo ki ai angakai o e manu. Ke ne whakamanatu mai ke te koe pe mohau. O kua o mai e ne ofa ki he taha kotoa. Koe uhinga ia. Pako ilo hono tāpua ki. Ke ne whakatau ataina i koe. Hangi mui mai ke te au. Ke ne whakatau ataina i au. Kono ua ke ne huhu i koe. O kei te hamo o tange tama tawhaki. Kei te hamo ua o. O whatalange ka naite kei te hamo ua o. Amen. Kei te hamo ua o.
He koho mo ua o, ko hoku mo ua o ki ia. Koe uhinga, koe tāpua ki hono uhinga. Ke hoto ia hata mo ua o ki taua. He mamani a ko ni ke te no ke ngai mea te whai. I he mamani ka ko whakamanatu atu te ko. I ho konseni si. I ho lau maari e o kai te ke toi mo ua koe ki a mea. Hei kai te ke alu o whaile rei kai lava ke totongi ho mo ua. Hei kai te ke aiha paanga lahi kai lava ke totongi ho mo ua. Ha! Ke ai anga kai e manu ke ne talatu ke te koe. Ko os totongi e au. Hallelujah! Ne kai ki totongi tipo city koe. Ne kai ki totongi half koe. Na totongi kakato talangi ki ai. Na ne totongi kakato koe mo au. Tau ki paspas yang eki he fia fini. Kau tama kona koe tau whawhi tau laki he malai whakapuna mo i sopingi mo lotokolo. Kau tama koe koe kuna wifa hanga me kaurea tua te koe. Oku ke ifo peho o takai. Ke ifo peho o swingi. Koe ne totongi ho mo ua. Ka ke mana tui ka pau hei kai te ke hau o tari e ne totongi ke te koe. E whaki maia eke mo ua. O eke ki a koe. Ke to koni mai ki ka tautolo. Ko hono whaka o sia ai uhinga o historia. O ku tau whaka manatua he aho ni. Ke ne tāpua ki i koe i taimi. Pea ki i tāniti. O se taimi he whiawhin. Kei e series o tuku he e ki hoku loto. Ko tala noa hei whalau koe ni pia moe kau whaifkau. Pia o shea ka nau tolu. Ko e ku mahi no i keini ai angai mo ui ki he eiki. Pia ko rea koe ne tuku he eiki hoku loto nei pia heni. Divine prosperity is your birthright in Christ Jesus. Divine prosperity. O ku tau whaa he ki tau toi whairea koe prosperity. Ko hui ku apiu se toko lahi. Ka rea tau ka te koe prosperity koe rea ia amamani. Koe prosperity koe rea ia asihova. Se nesi tahaua. E toi se nesi vai tau vesulaki ke vesonofa. Te ke lau le rei ne talange he otua. I will prosper you. I will bless you. I will whamatala he otua ka e palahame. Pea koe konga whakao se vesono tolu me vesonofa. Pa talange rewa he otua. Pea ia te koe in you. E prosperity ai amamani. Mana tui koe rea ia ka e palahame mo e kakaisiu. Heke mai au he wholofola. Hanga e ki o whawhangua. Ko tautu pau tanga e ki you said. Koe prosperity koe mautotonu ia aki mautolu mea te koe. Hanga e ki o mai a karetia vahe tolu. Veshono no ke veshono hiva. Alo lau he poni. Karetia tolu ono ki he hiva. O pere wa hono whakarea. Pea koki nau tolu o ku tui kia sihova. Kia sisu kalaisi. Koe whanau a ki nau tolu a e palahame. Koe ku palo mesi ka e palahame. O ku whao kotoa ia ki nau tolu. Ka paupe te nau tui. Koe nau tui ki eki koe pautolu pia. Au. Pea tala mai he eki yes. Koe ku tāpuaki koe ko uange ma e palahame. Koe tāpuaki a ko uange ki he kakai. Aulau whalereia, karetia vai tolu. Vesiono ke vesiono hiva. Ko talange eiki, I will walk i o wholofola i o tua. Te a eva mo o wholofola. Ko tau tāpuaki ia. Ko ki lawe ke historia, he kuhui kai te utoe malanga sa pate koe ni. Lawe ke historia, hao ki he uhinga. Whaka osi mai ki hono tāpua ki he pōni. Historia, koe whiri ai otua. Ai ongo mātua, ai wheituu, ai taimi. Whiri kātoa pe e sihova. Pea talamahe o tako uhi ko hono uhinga. Ke uhanga huhu i koe. Ke uhanga whakataua tai na i koe. Ko o taua, hei kai te ke lava koe o pisinisi ka paulahi o mo ua au. Kai te ke lava koe. Hei kai te ke lava koe o te hoko atu o ako, ka pau te ke totongi ho ako koe ki mua. Kua pau ke totongi ia ka ke toki hoko atu. Ta mai rewa e sisu, I have paid it for you. Ka ke hoko atu. Pea kono tāpua ki rewa he ni tala mai he otua te tautonu. Then, koi ai, koe divine prosperity is our birthright. Koe teimu koe whanau i whaoa ia kalaisi. O ku ke whanau i koe ki he tui pe moe whamiri monu ia. Hone more pe toko waka ki whatata ake maua.
Koe family ngā au e family business. Hei kai te ke alo atu koe ia o mohe ngesi ni maa lipi tiki ata pe he family pe ke pani ai. Kata ki o ngā au e. Ko tau hau ki he eiki. He kai ke tau hau pe o hiri ni ma pe mo maulotu pe mo siki viu takai holo pe. Te tau hau o ngā au e ia tuyo o me eiki. Ka ke whanonga mai. O ka ewa malu e tāpua ka o tuamene monu ia ia te koe. Hallelujah. Kui ang e whetu ke iai kau lotu maau. Te ka lava ke hai whataha o tui mo kutui ke ta lotu he pōkoin. Ke hanga he o tua tataki koe. Nā ku kamata mai, o kui kai koe Kirismasi ko futokanga lahi ki ai. Ko alo i mai ho tau eiki koe mea ko tokanga lahi ki ai. Pea ke alo i e eiki ko ia hoto loto ke ne riu e te whakakau. Mo e hala o e te alu. Kai whai he eiki e mea whakaofo ki te koe. Pea ko tau whakamā opo ia. Opo ni. Divine prosperity, divine blessings. Ko tau birthright. I he eiki ko sisu kalaisi. O tonga kui i he whiawhini. Ko whaamu ke ukilau atu mua ki a te kumautolu. Ai wholofola ko ia ko whaka osi aki. I he whiawhini. Karitia, wahe ko ia hono toru. I he ves ko ia hono ono. Pea hange koe tui a e palahame ki he otua. Pea na lau ia kia te ia koe maa oni ves fitu. Ko ia ke mo ilo ko ki nau tolu o i he tui. Koe whanau a ki nau tolu a e palahame ves valu. Pea to mua ilo i he tohi. Whakatonu ia i he otua a sentai le i he tui. Na e malanga aka ngongole rei i mua kia e palahame. One pe he e monu ia te koe ai ngahi pure anga kotoa pe. Vesono hiva. Koia ko kinau tolu o i he tui, o ku tāpue kina whakataha mo e palahame anga tonu. Toi whanongo mai vesono hiva, ko kinau tolu o ku i he tui, e tāpue kina whakataha a kinau tolu mo e palahame anga tonu. Ameni. Aua te ke tokanga ki he mea ku ke whauai. Koe whetu pe nai whiri hei. Nai whiri pe e ke ai angakai. Na ne whiri pe e ia apeteri hema. Koe whiri ai otua. Koe poni ko hata whiri pe ia me otua. Ke tai heni. Koe whetu kai koe whiri pe ia ai otua. Ka ke a ewa i he tui pa moe otua. Ka pao ku ke heni he poni. Ke tuku pā ke a ewa moe otua i he tui. Pa ke katakia ke he whetu ku ke iai ki olunga. Eiki te wa ewa, koa ui o ko uraki tu atu he pōni. Eiki te wa ewa i he tui. Hei kai te wa ewa he ku mamata e o tua. Hei kai te wa ewa i he mea o ko whanong. Te wa ewa au i he tui kia te koe o tua. Aiange honi maki ho loto he whiawhini. Ko ilo pēu kia ngai mea ke fōwai. Ko ilo pēu kia ngai mea ke mahino ia kia te koe. Wai o ko fōwai he mea koe ne o tua. Tuma ke watu e tari. Ko alo i a sisu ki mamani. Ko alo i kene huhu i koe. Ko alo i kene hanga whakataua tai na i koe. Ko alo i kene tataki koe. Ke tāpua ke kune teu maau. E iai e aho, te ke mari ai. He koe o tua ia o ku whai ke ene wholofola. Ko ki nau tolu o ku tui. E tāpua ki nau tolu whakataha mo e palame. O tua mafi. Koe mau tamai whakahewani ai a Fiona. Eiki koe mau lotu ia he pō koini kia te koe e Sihova. Koe ne palomesi ho wholofola. Koe ahoni kai koe Kirismasi he o tua. Ke mau he e ngahi koloa mahamani o hange koe ang whai he kausia ina e nau tānaki e paanga lahi me ho mau kakai. He koe more anga historia o tua. Kua kui pia he whahinga e tangata e o tua. Pia mihono uhinga. Koe poni tako hono uhinga e Sihova. O kai koe fo i lore pia koe wala fo ou. O ku toki tau naki mai e wala fo oe mo e fo i lore ki mui. O ku mua ke te mautolu e Sihova ai uhinga. E o tua ku ke huhu i ki mautolu. O tatau ai pe. Hena ke hau ke ai angakai e manu ke whakamahina lahi ho ofa. O ku lotu mua eiki me he uhinga o e ahoni o mau whakamana tua ki hono tāpua ki e Sihova. Tāpua ki ai loto kotoa pe. Tāpua ki e tamai me whae kotoa pe. Tāpua ki e talavou ma mo e whine mui kotoa pe. O ku puke ho wholofola. I declare your blessings, your favor. Ke langi ia ho hua wha. He mea kotoa pe ku ke whai.
ia kalaisi su ko mau famo ui. Amen. Tapas pas ki let's celebrate ai o tua ko ia he fiafin. Mo tolu ko ia aku ngongo sia hela ia alu ki mohe o malo lo ko a ke peki o lunga i fo o kai peke toki hao ako hiva he kure o ai hiva ko hao fie mohe a ko ofa ke taha ko toa pe God bless peace.